Samoa kulai masisi alafua do palelea. Samoa kulai masisi alafua do Petu olo uangi ai e pa ai longa lea o Yesu na mali ue mo Samoa o Samoa e umau na ukule uapa avava Imagine what would happen if every person Humble beginnings.
Belele fe ai ma'aulava I le vai Samoa Ia le whaatua o ia loa lo whaiso se tangata Ia aua ne tanmia lau whaaloala I le suma lia leo leo langa le ni Ma ia mana tua Ia whaamua mua le tua I mea matato te whaia Awa pe e te le toi fo e mai I au lau whanua lana lau au Ia aua ne ngalo O oe o le Samoa moni
o le a tātou ifo matatalo e le atua. A fōtua I mai le tau afiafi le neitu o le lalolangi. Ma mātou a matalia le neitau sanga fōu I le manuia ma lo walofa. Wa e whasuisuina le lau ele. Ele ngata I le neitu a uitu e whao le nei lalolangi wa mātou wa aia. E a matanga o le winga ma le winga o le whaamanuianga. O wanga ia o le tō mai o whaamanuianga. Le tua whaafitai. Whaafitai tele, ona o louanga lelei. Whaafitai, ona o lau poai. Whaafitai, ona o lau whaamanianga. Whamangalo mai I mātou. Mou atu o le lua ma leanga ma sese. Femisa ai. Ai mai se lau le fifina wai. Ma le tau whaaleanga le tua. Au mai le manu tele. Tā pena ai le atua lo mātou sao atu le nei tausanga. Le sa tau o lea o le wha o le tanga e mamā ngalo ai I mātou. Whamanuia mai le nei tū la e o whaapufonga mamai mua mai I le amatalia o se au nanga. Mai le sipufonga o le tae au fōu nei a me wikaela atu le tautai ai I ngā luenga I tiu te mawhai. Whamanuia la o fio Whaatonu o le neipo kalami. Ia ai maise o le au nanga. O le a mātou whaia. Maua sau vi inga. Ai le o sau mātou vi inga. Whamanuia. Mai lau o fia mo I mātou umanei. Se ia o le whaavavau. Whaavavau lau. Amen. Ia e manatu le neitu la o lea ua haifo mai manu. Ioi, ua te a fo I matangi e pe o lea ngana e pe ona tātou aia. Ia ua mou mali atu le nātau sanga a o le nei ua tātou tū vai mai. O lea waunanga lea si ufofonga o le tai au fo radio sa mua ela atu I lana tautua tautaia e ngā luenga I tiu te mawhaiwa. Sa mātou manatu sa autou maua se kiwisi masi fia a o se tau sanga fōu manuia. Sa mātou manatu fō I ui nā whātia la tātou whai ngamalang. Ia ai mātou teltonu e leo sau tau whina ngalo a o sau mātou lota. O le mea lea, o le nāwa I aso sa mātou whaamanuia atu ai le kiwisi masi. Ia ma mātou mālolo ai le aso atua. Le nei la aso. Ia mātou te manatu, ia whawhelo a ilo tātou atu no. E a fua mai maunga te tele se ia pā ia maunga iti. A le ngata I leo au na to tofi a le atua lo lātou tala whautua wāsa manuia o Samoa mo nei mātai au. Ia le ngata fo I lea pe o na mātou avatu pea. Ia le ai o le nganga o le fia a le nganga o le whafoi o le whawhitai I le atua. E pei o na tātou wheloa I ai. O le nei vai tau ma le amatalia o le tātou whainga malanga I le lua o lua tolu. Ia manatu fo I la o no le nei vai aso whatu ato e amatalia ai au nanga. Ia la atu fo I se au nanga tauta ia. Ia mātou manatu le ia se I o tātou pese ia ma fia. Ioi, a wā a tātou maual fia. Ia o na amata la ia le o na fotua I mai o manatu le lei. O manatu e sa ili ai se manuia. O manatu e mawhai ei o na tātou wa ai mo se ai. A wasa mua mo nei mātai au. Ia ai moise le nofua I ai o sa mo I tu e whao le nei laulangi. Ia au maia le nei tausanga. Tātou te ave ai pēr ma tātou sisi ai o le fua o le manu malo.
Ia le nei lava o lo whaawau fo i le sisi ngā fua lo tātou watunu. Ia nai masina e 5 o totoe, ia ona tātou au lia lea, ia maamata lia ai fo i, ia ona sisi ai o le tangawai, e whaamanatu ai le ono se fulu tau sanga e pe ona tātou savalia. Mea la lea, ia, pese lea si o tātou fia ai, e le aini aso whanau, ioi, mātou te whaamalulu atu ai le au aunanga le tautaia e le neia fiafi. Nā si o tātou fia. E au ngā fo le pese mai ia se i o tātou whangu mai ai, e nei whātunga tuai, e nei whātunga fau, ia po nei whātunga fau, e te moe manatu ai, a wale nei tau sang, ioi, tātou te leto e te paitua, ai tūli si ai, a wā le manuia, e le ngata i o tau ainga, ia ai maise foi o o ekalesia, i o whainga malo, ia ai maise o se o tātou. Whātalo whātu i to tele o i lātou, o tātou wheilo ai, manuia tau sanga fō, pe o na iai mai New Zealand, au se tālia, Amerika nei, ia, o le amātou le tō lau i nātou tō suafa. Ia au leo o tō sila fia i lunga o penga ta whailangi. Whapenei atu ai, au nanga, si whafonga o tai au fō Radio Samoa mai Long Beach, California nei, e lana au nanga tautai ai, i ngā luenga i tiute ma whaiva. E ala lea i la mātau tua, nea fionga le whātonu, ia po le sunga fōi, i le IT, i le nei a fiafi sunga ia, tuila epa whaftai li o sua. Ia o ia lava lea o lo ngafa ma le insinia ina o la mātau ngā luenga whai pēr. Ia masi au nanga whātalo whātua i le nei tūla. Ia, tu mai o tō au, tu atu o mātau 5, tātou sāwa lia le tau sang fōu, manu ia tele le tau sang fōu, le pese lea mai a tēnawi, tau mua whai mai. Tūli ngā si a lea, a tufu malele, o le atatala atu ai. Ia, e tātou whai ngā. Tu mātanga nei tūla, tau ia, oi! Sa
Ia, o le pesel na whaatalofa atu ai, mai le li i foi ua se tasi foi o alau i loa i whaatunga. Le li o te nawi tautua, ia ua lewa foi ona ia me tau musika, le ngata i te tonu o si o tātou atunu. Ia, le au o mai lawa i whafu, ia ma o lo i New Zealand, o lo i ai, ia se tasi o ana whaatunga, whai mai o tufu lele. Ia e mafu anga le na tui ai le ngoa o le nu. Ia ina ua whai tu linga tufu malele. Ia o ina na i ui ai, ia ma liu maai, ia ma lea la ua whai ngoa ai loa, ia lea foi mai ai nai sto po talatu lai titi po talamai ile ngoa ia tufu lele. Ia me lea ia se tātou atunu e, tātou fia. Ioi, mata, le nei tu la le fiafi a whai o tau maua mai o mātou i nei Amerika whai si timu. Ioi, o tala leo wa iai tau i Amerika timunga, ia nai savili fo i malo losi, ia ai maise fo i o le o mai o le wha mai lava nei o le fulu. Ioi, o lo o alu lava i to tonu i nei, ia ai o lo la patai mai lava, ia e pei lava o anga, ia e pei o na maua o le koviti lava. Ia, o le vailea, o le asia, e le to e tau whamtalaina wautou sila fia, ioi, ia ai sau se taimi o na watu la ia leo le atoanga, e mwhai o na fesoa soani ai e pei o na iai, tūlanga foi la e pei o na iai, le nisi foi o i tua le laulangi, ia o tau whaifo foi le afiafi a whai o manuia, ia New Zealand, Australia, ia o le taimine, o le sama ia te utou, ia o tau mau fui tā whaonga, e le ngata i tā whaonga e oi, e tā whawhau ai i sami, ia ma tā whanga, ia mai se fui o nisi o mai moanga mātangofie, ia alo lei, ia ai mai se o whaafoi le lei o tau sā, ia wale nei vai taimi, ia mai se fui o Amerika nei, te leo tu i lunga le alu ngai lunga i saute, ia sifo masai, te le lava ia le snow, ia po le malu lufo, ia tautu ona, ioi, tala lava e pei ona mai si o tātou, pei fui ona iei whātunga, ia whai maalie, uele nati vale, po whea lava tātou te oa nga iei, tātou te taunu o malawa i lalo le wati, ia tasi la leo pesi, mauai fo inisi o whaafia fianga, mauai fo inisi o mawhauwhaunga, whai mai a whaifunga, ia e whai fo i ona, mana tuna tuai, whātunga tuai, ioi, te nofo ai lunga le matawhanga, o lunga le waa, o e malanga i sawai, ia au nisi foi o mataanga, lema whai o nangar, whai mai a whaifunga, tewia! Whaifunga ua e musu totongi mai, tupewa uupu, o na mari e lea o lo uloto, ia uisi o te maui lalo maunga o te inu i timunga talua i o lo ua lopa nau ta ia o e funga o ia we la upele fa pele pele ole ae so manatu ole ato e fo ia for brothers dia e lo suafa afa ye te fia iloa o te maui sale imoa afa ye te fia iloa o loa lofa atoa e lo pe se filoa e ngatolo pe se atua loa te pa ileva matangata malingi ai o ulo i mata
pele fa pele pele ole ae asomanatu ole ato e foia for brothers dia e olo ingoa afaiete via iloa su e mai isale imoa o Yahweh la upele fa pele pele ole ae asomanatu ole ato e foia for brothers dia e olo ingoa afaiete via iloa su e mai isale imoa afaiete via iloa su e mai isale Ia o whātunga lawa lea mo le nei foi a fiafi ia mai a tēnawi tautua e latu le si fofonga o le tai a fo Radio Samoa mai Long Beach i California nei ala le lana o nanga tautaia inga luenga i tiu te mawhaiwa. Mana tua foi pe o na mātou whai atu ia e le o iai ia se tātou porkalame mo le nei a fiafi ua ato whaina ia awa lawa tūlanga e pe o na iai foi ia a meise lava o le se tātou whasoa. Ia au na nei au nanga e whaatalofa atuai se i o tātou pepese ma fiafia e mato e manatu i nai whātunga. Ioi, ona o lewa a matalia tau sangfou ia a tono lewa yaso ia on tātou whasoa lea ia ma awatu foi au mai awatu ioi tūle i atu tau whaalea ngātu ia o a umalawa mea ia tātou te manatu lava o lo iai lava ia le tātou ta iala sili ia o le atua lava nā te whasoa ia pese lea o le a tai nā tu foi ia o pese lava e ioi pe ia e alu i tua le whaatuanga ioi tuto le whai tuto ia sina talo ia wa ai fu sina esi se i tulou le atunu ia maua ai e whai esi tau mawhtanga ia amu ia o tau Samoa ia o loo maua lava le tau mawha e masa ni ailo tātou atunu ia au mātou i nei, ia o lea mātou te whaatali, masalo le nei tau sanga o lea o mai eise whaamonianga le whainga malo, mo moli mai eise mātou container, ia au afo ia fua whaatoanga, ia mātou te au au nātu ai le nei tu, ia wanga le koko ale mātou te whetau i le nei vai taimi, ia ai whaaftai, pe a whai o le nei tau sangfou, tele meo le a tupu mai ai, ia mai ai fo inisi whaamanianga. Manuia tele tau sangfou, ia ma le tasi leo pese whai mai, nau lewa. Ioi, pese tuai, pese o momo, ioi, pese o whauwhaunga. Si whauwhaunga o tai a fo, Radio Samoa, mai Long Beach, California, nei malana auonang. Tauta ia, i ngā luenga, i tiute, ma whai. O mai lo ufa anoa Mafa ufaunga Tupupea ia so uma Vai lo utino taluai o e funga Olo ua lo faele ngatamai Se ilunga o leo tina te mawhai Wa o leiloa Pea pea i sea Wa whangata i se fua fuanga Fitu e o le langi se i taunai Se ia o i le sami se i tanganoa mai Uangotole lawa sau le pongisa
ta'a vale vale pea o le mai. Oe le ario o le taimane a o ita o se maa e ta'a vale vale a e tukuia e saula pa o se asu e maua i o se tali ina i o umanao Fetu e o le langi se ita unai Se ia o ile sami se ita la noa mai Ua moto le lawa sa o le pongi sa E ta'a vale vale pea o le mai Fetu e o le langi se ita unai Se ia o ile sami se ita la noa mai Ua moto le lawa sa o le pongi sa E ta'a vale vale pea o le mai Ia, o whātunga tuai lava nā e pe o na moli a tuai le nei tūla. Ia, a wā lava ia lau tō whaafonga. Ia, ai mai se foi. Ia, o nai whaafia fianga lava e toi mana tuai. La matalia o la tātou whainga malanga i le nei tau sanga fou. Me lea, ia, wā lava whātunga e ngā fo li pese. Ioi, te pese pese ai, ma whaangalo ai, ia nai ti ngā. Ia, ai le ngata i lea whaangalo ai nai mawhatianga. Ia e whaangalo ai fo i mānat na tunga, ia whaangalo ai fo i mea e leo tala whia ngai le soi fuanga e pei o na iai, ai mana tu ai, ia le lei o to tonu o lou ai, a wa ai pese te iau e whaalongo atu pei ei se musmusunga. Ioi, e whai lea mta iala, ia al nei tula, ia o tātou whaatsalonga whaapisinisi nei e pei o na taunu mai, ia i lo tātou ofisa nei. Ia, o le ranga mua o le Paradise Supermarket and Store. Ia, e maua ai se o loa Samoa ma mea tau lima. Alona winga se o loa Samoa o le ngata i mea tau mafa. Ia, ai mai se fo i o mea tau lima. Io e pe o na iai ula o la ese ia o tau talinga o sei. Ia, ai mai se lava o le fofonga tau mafa o le tātou atunu e maua i le Paradise Supermarket and Store. Ta tala mai i le aso ngafua se ia pa ia le aso wharaile e tapuni le aso nai ma le aso sa. Ia o le telefoni fitu tasi wha, 553 8550. Ia o lana address le o tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, Iwa lua walu o tasi. Telefoni fitu tasi wha, 553 8550. Tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, Iwa lua walu o tasi. Le si foi la o le foi lava company ia po le foi businessi e ta ua o le Crystal Room and Port ioi. E fa ia la tau fale fa pitoa ia mo tangata senior foi le sitseni ia ai mai se foi o nai tangata li taia ia ai mai se foi o nisi foi ua maua ua maua se fia maua se fale mapu ai ia fa se o taiani e ua matua. Telefoni lea fitu tasi wha 553 8550.
fitu tasifa, 553, 850. Ia ole sunga po le afionga fo il tamai taipule, ia ole atu iwa o alii, Kristo aso au. Le atu iwa o alii, Kristo aso au, e te wala au sao ai ai, maua ai le fisosoani mo oi. Le ngata i le supermarket, ia a ono fuanga foi, ia e maua ai le utoa, maua ai foi le fia e pei o nei. Ia i le sia tātou whale o loa lea, o le J&H retail, sewing, o le whale ofu, ia malawa. O tau sila fia i ai a la ia i ai foi lava, e mwhai foi na su i ai po le tasi o i e whaitanga o mō meo tō ninga uma au tala vau maftanga tina po ai lava, ia po le au whai pese foi a se ka le sia, e whape nao na whaafseo ta, e maua u la whala seo se tu ai na lanua, wa tele o koe ngā ule u maua o sau u la whala u la pua i oi, o le ilonga le mautua i ngā sikili o ula i o maua ai nei, mai si o tātou atunu ona, o mea tau lima lava e ngā o lava e o tātou lava tangata anu, e matango fiai la e Samoa moni. Ia, maua foi la ia le telefoni tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu walu lima wha, tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu walu lima wha, ia, fesili mo le faltua, ia, po le tamaita, ia, Jolene, ia, ina, i le telefoni na, e maua mai ai, ia le se tau le leimo, oe, ia, o le fale o loa Samoa le tele, ia, me tau mafa ho i Samoa, so se tu ai ngā tau mafa, ioi, vela, noi, poasa stoa, ia, e mau ai me tau mafa vela, ia, ma so se me ai, ioi, falawa vela, e leni, pani popo, supo esi, pai fala, so se tau mafa Samoa, ua maua umai nei mea, o lo maua i Samoa, pau ale me le maua i nei fale o loa ia, ia ngai kama fo ia mai tai le sami, o le whangusea, ioi, o funga, ia pe o tamana, o se tuai ngā tau mawhai pe o nei ai, ia ai mese lava, o le nei vai tau, ia, a whiane le whale o loa po asa stoa, ia e te mau ai, ia nisi fo i o tau mawha e pe o nei ai. Insure, o le life insurance nei e ta o le whawhasa, ia a o langa product lea o le IUR, o le Index Universal Life. Ioi, o le tasi leo insua o lo maua se o whai mato o manga o se o tātou watunu. E mwhai ai o na e whaangaina a o e so i fuapea. E mwhai fwoi o na mauai le tau e whaau lawe, ia a o mauai fwoi e sina fisosoani ia pea e li taia. A o leo ngā nei meo insua. A le ale langi, ia po le a fwolfina ngalo le atua ia te oi. Ia e te alu ala ua ia le mea e tua ia le whanau, tua ia le to olua, tua ia ia ainga. Ia ai mai se fwoi o le nei vai tau, e pei o le au ngā leo le meo le insua. Ia mata penai, ia leo fwoi atu i le langi o lo ia le fia ma le oli, ioe. E mwhai ona insua ai fwoi e ua ti ngā ina, maua i mai tu ngā, ioe maua i mai fwoi e ua tele i nā whaina ai, mai tu mau o le tino, ia e mawhai o na insua ai, e ele vaenga nā muli a, pe a uma me uma, e le pasia oi, e fisosoani la le vaenga nā muli, ioe, e mawhai o na fisosoani atu ai, e whaafseo tai ane ia le sunga le whaifau lea, i le sunga ia, mata a whawa tami whatilua, ia malfaltua ia sewi fatilua, telefonia iwa fitu tasi, tolu o tolu wha fitu tolu lua, 5 o tolu lua walu wha ono wha iwa. E mawhai o na fesoa soania, wha matala ili, ma le tele lava o nisi o aunga o le nei foi au nanga o le insua, ia ai maise lava isi o tātou atu no. E iai le wanga hoi meo tau taawale ni nei, o nei fui atu nuu New Zealand ma Australia i whafo lau. Ia a wana kula mele ka ua credits fui ia po waenga i o tala o iai ni tupe ia potu langa ia te oe. Ai whaaleton, ia whaltawale la le i nei, e tau o performance auto sale. Ia, au ngā i o nei whaltawale.
tasi leo falta vale o lo mia e o lo ofisua soani ai e maua so stoinga taval e paual me fia maua kama ia nga o fia maua o lo e ngalui ioi ai e rea whainga la koe e ai lava au wala en whai ei o na lātou whetuna ia o na maila ia o le tuatusi lea tastasi 5 whao i Whitner Boulevard Whitner, California, iwa o ono o tasi, ia whaasio tai lea li pule, ioi, lea li leo ike manda o church, ioi. Sisi o tō lua na, pe ia o la ua leo na ina, nei fo ia falta vale, ia, le 5 ono lua, ono iwa 5, ono iwa o. 5 ono lua, ono iwa 5 o le official na telefoni, ia a le saul, iwa o iwa, ono tolu lua, ono 5 ono tasi. Iwa o iwa, ono tolu lua, ono 5 o tasi fesili a ike, ia po church, ia wat, ole e maua mai ai, ia ele lope te aluatu loa, ia ai tatala mai ai, maua isi na isi fsosan, ia wa inei se falta vale. Ole Asia, ia pe ona o faale atuina, le fangule ole Asia, ia po le Venus 28, ia whaafso tai e iei fo le koko Samoa, ioi, koko Samoa sifulu tā la, ili koko, ioi, ole mana ia, koko mai le motele i salafai, ioi, le nu, se tātou maenga fo i le i Sawai, ia, ai mai se fo i, ia, ole koko Samoa e sifulu tā la, pe ia le upu e masani ai tātou, koko e, sifulu tā la Samoa, ia ai faise au onanga ali si ufofonga o le tae au fo radio Samoa e whaasala lau ai ia a wā lawa ia taulia ia nisi fo i o tau mafa le tātou atunu o lo au ina mai a telefoni la e te mau ai le vaile o le Asia ma le Venus ia e mai se fo i o le koko Samoa 5 ono lua tolu fitu o no lua 5 ono lua, tolu fitu o no lua, sili, mole faltua e a soli ulale sua. O ina e te mauai, ia le atuanga fo i manisi o me te fia malamlamai, ia a wālawa ia le nei au nanga. E ele meka refo leo lo whatau ina nei, ia e peilawa o na watu a le tātou letio, ia supportai foi ia le sevens ale wakapi ia male vaenga foi leo le atoa Samoa por community la to ia o lo auina ia matamu fainga le nei pepa e 5 tala al poloka tol se lau fitu 5 le pepa atoa ona le fa moe ia a lava ia se foa i foi po se mea lofa foi ia pe o mai le tato a autai to fitu ia po le 7 e lo fai mai nei a apewila ele o hostinga ia po ai e le Etiope on sa masani ai ia ai o le o tu ia la to ia o lo tau fai ia wa foi ia le fa moe ia la to te tau fai wa ia fu foi mo tau no mai o tatu au a le meka fa so tai mai o tatu ofisa nei 5 ono lua tolu fitu o no lua sili mo faltua ia soli ula le sua e maua inisi a toanga e peona. Ia il tato whalinga mulmuli nei. Ia e ia le au nanga e ta o le viti sign. Ia o le tamaitai o lo o nina nei vaenga o le tasi nei o nanga pito sili o na taua. O le faltua lea ia po le tamaitai a viva sua lalo ulu e inofta kora lo na ofisa ia e ai le email e tau whapea o le vtsign21@gmail.com o la tau ia o lo ngā sia mo meo ata e la tau toi whaaleleia whaavaa whaalelei toi sui mana ia pei o le swau ue ia ma toi mana ia le lanu ia e tele o ata ua whaasalawina ia a wale a waunanga e whaia foi pine o maliu pe o pine ia pe on tau tanga i mai ai foi skoi ngā isi kaili o isi pine ia e mawhai lava ona e fesili ia mo lea a waunanga e ai foi penas te tele a mo maliu ia mo so o se aso fia
e mawhai o na lātou a whaafsoteina. E fo la lātou lea niats ka mawhoi le lua tu. Ia whaatawha e mawhai fo i ona au na a wā fo i lea vaenga. Telefoni 512 385 585 512 385 585. Ia o lātou la po lātou ofisa South Bay, Long Beach, ia ma Orange Country. Mawhai ona e Sili, wala au ia i telefoni lea, maua o mai whaamtalanga, e mawhai ona e bikina, pe te liwa atu foi, ia pe meli atu foi, ile mea o lo e lala ai. Tasi au nanga, manatua, tautua na e mawhai ona fisoaswani. IPS Security, ia o tasi lea vaenga, Mulmuli ia o le tātou ofisa lea i Santa Ana, California, o le skula atil nei, ia o lo iai o lātou la mo le taimi nei o Los Angeles, o le ali i pule o Pete Nonu, ia Las Vegas, o le ali pule o San Umi, o San Francisco, o le ali pule o Whiringa o te ima Florida o Williamu, iai o lātou la i New York, ia e maise foi o kānata pe ona awatia el nei taimi, ia e whaafso taiane la to ofisa autu walu fitu, lua o tolu, wha ono na siva, neskula ti o lo au onanga, ia a walau konseti telepe o Coachella, ia e maise foi le CTC, ia e maise o la ua ia o lo onaina foi le neivanga o le sunga ia David, sai, ia po le ali o moetai masina, a o fia mausanga luenga, o lo iai vaenga i pena lauinat, e ofisa na ai wala au telefoni lea ia ona tau atu la ia lea o le tūlanga i mau ai ia nisi foi o nanga mo o tau o nei vaenga uma e lua o lo iai i totonu o le YouTube ia po le Facebook ia lato pasalaunga e mawhai ona e mau ai nisi malam anga pe a whai e te fia maua se ngā luenga, ia mau fo se au nanga le ngata insua, ia mai se fo o nisi o fonga tau mafa, ia mai se fo o nisi o la ei, ia mai se fo o insua, ia ma nisi lava o nanga pe o pine, mata, ia mai se fo o le security. Ia o la tau ia o nai tama whanau, ia mai se fo o mamalu o le atunu, i ta maa matinas, ia o lava i nai whanau, o lo lātou tau o onaina, ia a wasi o tātou atu. A whai o enpisi nisi, ia whai na wala au mai i nei le tātou whale le tiosi, fufonga o le tai au fo radio Samoa, ia whai fo na whai sa ienga, ia na mātou whasala wina lea, ia se tau ngofie, ia whai ei o na maua le tātou whasota inga, ia ai meise lawa, ina ia sila fia le tātou atunu, te lea. O le matua te leo Samoa, o lo whai a la teo pisinisi, le ngata i Samoa nei, ia mai se uitu e whale nei laulang, New Zealand Australia, ia pei o nei iai, ia le mea la lea, au nanga si fufonga o le tai a fo radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia malana au nanga, ia o le tauta ia e ngā luenga e tiu te mawhaiwa, ia mea lea maiki, malau pese lea pei o na e ia sao lawa, ia o ngalinge ia kaimi o le malulu mai le eva pan ia ma le pese lalo langi puaoa ia o lea la tātu mo lau sunga mai ki e pei ona e talo sanga ina mai. Usi mai ia le whaafonga. Atasi mafau ngai usa tuelasi lelo fai pia oe pia semai awele langi siyangi mai siole oe fia falongo iai lau pele ea po ofea o ei lalani pua amale malu wosola lila fasulu sulu na yo foli nai
se fusia uma e fai mai lau pele ea ua sili o e leva ai nai whātunga ia tuai lalo langi pua yoi o mai nei vai taim ia o tātou amata una mou mali atu le pua oa sa iai le lalo langi ia ai ususulu mai le malama o le la le oso ai ma le ngoto atu ia ma susulu mai le malama o le atua se i malama ai o tātou tangata ma o tātou iloa le ai o le atua lava ia o le whaasino ala lea mo i tātou ia o le mea le nai le mwhai lava o na whaangaloina ia si o tātou fo i atu nuu matualanga i pei o na iai pese lea o lepa ia leo ia o lea ua e mol mana o mai ia e ui lava o na o lea pei o na watu le teimo sola ia ai le mwhai lava o ntua ioi o le nau te inga o tātou iai aso whanau iai aso fia ia o tai au e atua Iesu 5 tausanga o siau kuentora o lona ingoa keili leo ia afu ie whaafetai lava ia o leo le ataina atu le pese lea aso whanau ia e whaamanatu e foi il tua tele foi ia o i lato malau o lo iai aso whanau ia maaso fia ia maaso foi whaamanatu e o ana vesu i po ai malau ia ngā fo i lale pese mol mana o lea o lepa leo ia e whaamanatu ai pea o lo iai lea nganga au tātou a matalia le nei folaunga le nei tausang fo si fofonga o le tae au fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga tau taia inga luenga i ti ute mawhaiwa happy birthday Kaylee manuia Yesu happy birthday
leva o te lekea mo e inta I le alanga I isa sa Fetau I matanga tato e fo ianga I isi sifo Ta ino isi a mefa avale vale mo e la vea tele I le lau leva o te lekea mo e la vea tele I le lau leva o te lekea mo e la vea tele I le lau leva o te lekea Ia, o pesele nā e whaamanuia atwai a so soifua ma so fia ia I pei o na mōli mana o mai ai nisi e tusol tātou po kalame le neitu la le fiaf. Ia, mea lea, ia, e iai le tātou peselea le aso ai, o peselea Sarah Smith. Ia, a tafia whaalongo lawa I se pese whemai e sulu I le papa ngala ngala, ia mai le punia lava. Ke ponga tai a fo radio Samoa mai lang Pisa California nei marana o na tautaya inga luenga tiu te mawhai. Hui! Hui!
Ia, malo lava pese lea Sarah Smith. Ia, o nai whātunga lava ia mai le puni alawa. Ia, o lo whapena foi o na maua ai nisi foi o mawhauwhaunga. Ia, ai mise foi le whātaua ina. Ia, e pe o na watu foi le tātou pōkalame nei. E mo i lātou uma o whātasi mai manuia tele le tausang fo. Ioi, ia alufangia le atua ta iala ia te outou. Le ngata i Samoa, si o tātou atunu, ia New Zealand, Australia, ia e mesau Amerika nei, Hawaii, matutu ila, po fia lava o tafa o le nei larolangi o loutou whaafonga mai ai, ia tama whanau si o tātou atunu, manuia le tausanga fo, ia, le pese lea o le so ai, ia, o le pese a Luatapu, a Bradford, ia o nei fa Aweli la mai a vai pese ia vai loa palauli ia mai le ua mea asa si hofonga o le tae fo Radio Samo mai nei i California nei tau ta ia inga luenga i tiu te mawhai ua tapu kwaro manuia tau san fo ia mai se lata umo fa pese le mai le vai loa palauli hui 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 Sama ole
ia e mānei a fo'i ngai whatunga ia e mānei a fo'i ia e whaate ai fo'i ma whai ai si nau sasa ia pea le whai le sumpa niwe ia ai au ngā fo'i ia wā lawa le nei vai tau ma le tātou whawhiawhianga i pe ona iai il mea lea ia tasi leo pese whai mai o le whetū o le langi tasi lawa lea o leli ia tēnau i tautua o le lau mei lea o le a taina atu ia a mai a lea on so le ma le sou le sami ia ai ele umaka lau mei ia o lau mei la lea o le a taina atu ia e wawai ea tātou foe mo le nei taimi ia a wā lawa whawhiawhianga ia usi mai a lau whafonga whatunga tuai lau si whafonga o le tai au fou Radio Samoa mai lang piti California nei mai mia tau sang fou pese lawa o le siva mai sa ele nei tau sang tau ia
Ia, nei whātunga ia tuai wa tō whāwhonga i teu wina il nei ali i o te nawi tautua. Mātango whio toi whāwhangu mai. Nei whātunga e pe ona tō o sui. Nei suinga la i ti ia o le nā o lo maua i le toa fo i ma maua i si a tātou whiawhianga le nei tū la. Ia, pese la lesi. Ia, le la so i nei. Ia, ua sou le sami. Ioi, mai lava i le sunga ia tēnā wi tautua nei whātunga ia. Nei mea wawe, ma nei mea silo. Empai i ona e no whanofo ma e mā whauwhau i tia. Tia whaponga le tautua po Samoa. Tautaia i ngā luenga tiutan whai. Le sami whāpatia ae le mawaina ngalo e hani la perea e le mawaina ngalo ua so le sami whapatia ae le ngalo e la hani la pelea e le mawaina ngalo Take a little, and when your poor heart breaks a little, that's the story of, that's the glory of love. As long as there's a two of us, we got the whole world and all its charms. And when the world is through with us, we come to each other's arms. We got to cry a little, laugh a little, and when our poor hearts break a little, that's the story of, that's the glory of love. Sa
Mai le tama le nei o te nawi tautua ma le pesele na ua sou le sami. Ioi, ia, tasi leo vaenga e pe lawa on tautultu le atu, ia, o le tātou pese leo le a so ai, ia mana tu ai ia, le nei tau sanga fo, ia au iai lawa ni whainga uo, ia au ai fo, ia nisi fo e tūlang, ia mana tu ane, ioi, mahafutanga, ia mal nei vai tau, ia whai mai te nawi tautua o le whainga uo. Ioi. Hui, hui! Ia, o le pesele nā o le whainga uo, nisi nā o teuteunga mā neia a, te whaalongolongo ai ese le mā lu o upu, ia ai maise fu o le whati mo ia lau whati nei ai tuai, ia ai pe o tau teu mai e sunga ia te nawi tau tua, ia wala ngona i fo i le wha o tia o loto, ia ai maise fu i lawa o le nei tau sanga fo, ia o le nei lawa ua tātou savalia ma tātou amatalia, ia e au ngā uma whātunga o pesenga,
e mwhai ona wha manatu ai, ia e mwese ai o le tu langa e pei ona iai le nei vai tau, ia, le tasi la leo le pese lea, a mai aloa le pese lea, ia ona tātou walo lea mo tātou news e tau foi ona maua mai ia se whaapoponga, ia po a meo tutupu i se o tātou atu nuu, ia wa foi meo o tutupu, le atu tupu, ma le amatanga le nei tau sanga, e au ono tō whaafonga mai ai, el pese la lea, whai mai e tasi ai lasi, mai a tenawi tautua, ia a mai a lea, ia ona sauni lola ia mo le tātou pese lea o mo le tātou a tala mai Samoa. Seu fonga le tai au fōu Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia ai maise, o lana o nanga, tau taia inga luenga i te ute mawhaiwa. Se tasi o paanga, tu mai tai o te visa, io ani ulupanu mai Las Vegas. Sau ia, ui, ui! Paese tono po opera Italia ita iso fiore lei ai lilo atuoni ma sei oi lo uaue so se mea pure oe oi o le fitua o sa usweina mamao o le lo le ala ua puni tia iao ma lusi o wa lu al se ile tele o fitu ese oi o le fitua o sa usweina mamao o le lo le ala ua puni tia iao ma lusi o wa lu al se ile tele o fitu ese oi lo ue bete kama oni ea oi sole mie fai se tono bo vea Italia ita iso fiere lei ai lilo atuoni ma sei oi lo ue so se mea pure oe oi lo ue vete mama oni ea oi sole mie fai se tono po vea Italia ita iso fiere lei ai lilo atuoni ma sei oi lo ue so se mea pure oe pese atu nai tamai ti o le vinde a pula to o si ma fine le vinde ua pula e ola ia tu maunga o le vinde ula ola sa tu toa ne lima tua le lau ele ia e mana tua le lau mua mai ana mua le lau mua leo sa moa i si sipo e tupu ai le vinde ula sa wia o e funa la umana mea si tae va nea le ai se tufu popo le ai se tau koko nana e ti soto awane ima salo lo loto e te tau ane i se vine moto o te taku atu i ate o e funga le vine lava e o e ane i tamaiti o le solo pe a e pia o la sa o loto le ai se tufu popo e valu ai se lolo na ona e feni solo le lau mua leo sa moa i si sifo e tupu ai le vine ula sa wia o e funa la umana me ai si tae va ne ai le ai se tufu popo le ai se tau koko nana e ti soto le lau mua leo sa moa i si sifo e tupu ai le vine ula sa wia o e funa la umana me ai si tae va ne ai le ai se tufu popo le ai se tau koko nana e ti soto le lau mua leo sa moa i si sifo e tupu ai le vine ula sa wia o e funa la umana me ai si tae va ne ai le ai se tufu popo le ai se tau koko nana e ti soto Ia, mana e fui nai mea wawe, ia mana tua i fui nai tasi ai lasi fui. Whātunga lawa nei e lo tātou toe mawhau iai
ina ia mawhai ai o na tātou mau se amatanga le lei o le nei tausanga ina ia tātou ai mai o tātou maua mautinoa ua ne I whai lea malape ia I tātou e tusai o tūlanga e pe o na iai mea la lea ia o lea o le a tau whai e tā atu ia le tātou news ia tātou news ia o le asau ia a mai a lea tu whai atu tātou whasala launga wha businessi ia o na matu la ia lea o tūlanga e pe o na iai ia nisi fo I o whaunga o te toe ia talo le tu mau ia ona fa pele ia ona fa muta foi ia stato o nanga o tato pese fia ina nei vai tau ia ai tatia ia lesi vai se o tato tala no ia pe chopo ia so tu su le vai aso ia mele tato new sia mai Samoa o si mai lau fa fonga ia wa tala ole a tato mau mai isi o tato tunu ia mai faltua ia wala fionga ia le lua a metaniel Patala whātul siu whonga o le tai au whou mai e pia mana tamua ile nei fo I tula. Na mawanunga le nganga whaaftai el taitai o le malo o le fionga le pāle mia le fionga fia me Naomi mata afa ile au whai te talo lo tātua tunu. Ile lato ngā ruenga o whaia nei mo Samoa. Pei fo I ona sauni a ile tātua tunu atoa ma so se Samoa ile laulangi atoa. Mo lana vaya so anapongi whaaltau sanga māsani ai. E te talalo ia I le sauni ngā lotu whaapitoa le mau te talo le malo le maungo vaya I le aso sa asau nei. Le paia o taitai o e kālesia ma le au whai ngā ruenga tutofi e le atua I Samoa nei ma atunu e mamau. E le mawai le nganga whaafitai I lo outou whaiva o le te talo mosi o tātou atunu. E ui ina souwa le tātou savalinga o te tauwhi. O lo o tau tuli vai I lumo le atua. O lo o to afile mu wai le atunu. A wai le se poto. E le ai lava se malosi. Na te mawhaia o na lave I ti ngā. Mani totu ngā o ngonga. Ua nao le atua lava. O le ala lea. O le whaawa upea. O le whatawa ina e le malo. O le vai aso te talo ma anapongi le atunu atoa. E ngā lulu e whatasi ai ma le whono awao e kālesia so whatasi. Tātou te au whatasi ai e mamoli tālu sanga ma anapongi I lumo le atu. Ina ia pui pui si o tātou atunu I ona aolofa. Ua atofa ina ai le aso sa valu o Januari e whaamawina ai le vai aso te talo ma anapongi I le atunu. Se ia o atu le aso whareile se fulutolu o Januari. Lua felus futolo. Samoa ia taitai pea le atua lo o tau soifua lau le lei ma so mātou wola I le nei tau sangafou. O le vai aso anapongi na whanau mai ai le whale tatalo I le maunga o vaya. I le vai tau o whai ngā malo o tunai. O se tō whana e tai o mawaya tu. Lea taimi o whaasifonga I le atua. Mo le saunga le mua Samoa mai vai tau o matangi ma wha. Ai o le malanga ua savalia o le tausanga fau. O le ana popongi o se tū ai o se anga whaakirisiana wa taltunuin e ma ave iai whaatuatuanga o tangata Samoa uma. Ma moli mawina ai le saunga le mu mai o Samoa I le tele o wha sa foli. E ono a fia il tātuatunu u le fia tausanga o mawai. Pei tai, ua whaawau mai ai pea le neianga I whanua. E le taita inga le whainga malo le fas o le whaatuatua I le atua Samoa watasi. Ai o le sa asau nei, e amatalo I ai fo I le sauninga o le whamawina o le anapongi mo le vaiaso ma toi te talai I le aso wharaile. Inisi o tala toi tuli loa wo whaai loa whaala wa I tele mai nei al mtanga ringo leo le mai ai o le lato suenga. Le ana whai le amtanga o le vaiaso, le whaala vila whaafo se ina maliu ai se tamai whaasul fitu tau sanga al matua. O le tasile na o maliu na amatai tau sanga fau. Ai o le suenga leo, wa moli ai nei le li ilua tasi tau sanga. O lo masta lo mia le fasio tangata wha moina. Fasio ti tangata pa iwalea. O le wha o manua tu ngā. O le wha o manua I le tino ma le wha o lima. O tau fia I lalo o le vainga leo lea li ilua tasi tau sanga. Le whalpui tanu malala mo leisi tolu vai aso. E tali ai le aso tolu sfulu o le masinal nei.
e tula ia i luma o le whaamsinonga e tali i o na monianga. I le amata ai o na ngā solosolo le mu au whai ngā ruenga company ma whaala poptonga tū ma oti i o lātou ofisa mo ngā ruenga amata o nei fo i tausanga lua o lua tonu. Ai o mata ngā ruenga le malo mo le toi fo i atu i ngā ruenga maasani ai le vai sa fong. Ai o se amata ngā whaasiri malosi mo tangata umol tātou tunu. Le si ufofonga ai o le whaaleo o le whaafetai a le fionga le palemia. E le I whaapito o ngā whai se tasi pe se to alua, ai o le tunu atoa. E pe ona ia whaataua I lana sauna ngā whaafetai, le anganga o le whaamaoni ma le alofa. O le anganga whaafetai e mamuli atu I le paia o Samoa. E afua mai le pule mamalu o ali I mawhai pule mai tūtino uma o whainganu. O te whaafetai atu I lo o tau whatu ainga tausi. Malo o tau taitainga mga luenga uma, e wa alua ma le tātou malo. Mo le ati na manuia o le atunu. O te whaafetaia, le sao a tātou paanga mai whafu. Ua ono se furu tausanga o furu lau whaatasi pea Samoa maana paanga mai whafu. Whaafetai mo le lātou sao tāua I si o tātou atunu. O te whaafetai atu, I le au whainga luenga le malo, Iona I tūtino ese. Whapea company, whala tonga tūma o te uma, I le tunu. Whaafetai tele, le ngā lurue, ma le whaitaulanga mo Samoa. O tau wa o ina, I poto ma to mai ese. O tā leni ma mea alofa a wā si o tātou tunu. O le tatalo. Awane I mawai la mepa o le whamaoni ma le alofa. Ma ia tupu tele lo o tau loto tele. E tali lo o tau bala awina. E tautua si o tātou tunu. Ia sanga whaamanuia le atua I o tau whaiva. Le fionga I palemia, fia me na omi mta awha I lana whaafetai whaaptoa mo le tātou tunu umlana whai ngā malo. Ai o le so le o teli wai le vai ngā muli o le pūlenga ma le auta alo le toa Samoa. E au fia ile li whai a onga malona ainga ua vea I nei o se matai Samoa. I le tātou whatal noanga na ia sauno o se mitanga mo ia malona ainga le amana ia a Samoa e ala I le avea o ia matangata I le si o manga o le tātou tunu. Na whae e atu ia I le suafa maa walunga o le maua pule mai sa fotu la whai. Wa mai a fo e ona whae e atu le suafa pesta ta malangi mai le fiu anga o sa fotu. I le kapeteni o le toa Samoa, le sunga Junior Paulo. Ai o le suafa matai o Loipola mai le fiu anga fatausi sa fotu la whai I le li taalo o Kelma tu I langi. Le siu fonga o tai au fau mai Samoa maana tamua ai manuia tau mangolo nei fu I aso. Ia nau o tō whaafonga I nisi foi o tātou tala mai Samoa, ia e pei o na iai, ia e pei lawa o le taimuanga o le nei, amatanga o le nei tausanga whaafetai, mā nei a tele ia le whaafetai a le fionga tamai tai pā le mia, ia o le ua pei ua ia momoli ai, I le ngata I tai ma le aufai ngā luenga, a le atua ia po la tō foi, ia ma e ka le sia, ia me se foi o le maftanga lotu so whaatasi o lea ua tā pena ai ana pongi ia ai mese o le ave o le whaafetai le atua o le me pito sili leo na tā ua po lea lava me uma Samoa e mua o na momoli lapa o malo e whaafoi le atua lona viinga ia ua o I e mauai ia le manui o Samoa e le ngata mo nei maata e au ia ai mese o le whai ngā malo lo tūlai mai wha malo I lawa fionga le tamai tai pāle mia mol saunoanga I pe ono tau whaafonga iai ioi o lewa mai tu sao lava ia le anganga a wale nei vai tau o tatala ai le nei tau sanga fōu e momoli e lan whaafetai ia e le ngata I le au mautofi ai meise o le au whai ngā ruenga a le tua I sunga I whaafenga inga ia a wale lato puno wai ia wafoi le lato whai tatalo e le ngata I Samoa ia ai meise foi o e o lo I atu numa mau ina ia maua le anganga e whaatupula I ai le anganga
o le fia ma le whaaftai fo e uia ina iei whaau lawe, pe ona tau maua ia a ua iei I limo lii mata mai tai o malo la tau te whaafoea lea tūlanga, me se fo lan whaaftai whaaptoa I lau whai ngā luenga, ia e mai se o whai ngā pisinisi, ia e mai se o le atunu, ina ia aua ne I mate le la mepa, a ia susulu pea, ia Mole atuele ngā whaaftai le fionga I tamai tai pāle mia ona o le tō whā. Tō whā le mwhai ona tātou ese le mālu. Ioi, ai au mai fo I lan saunoanga. E a mai manino, au mai ma le atoanga. E le ngata na o Samoa. Ioi, I sisifo. Ia ai mai se fo I o Samoa I sasai. E pei ona iai ia le atoa o Samoa. Ala le o tasi ai pe o le upu. Ia ai pei ona iai le nganga I pe ona maua le nei tūla le fiafi tala mai Samoa o tele e tā penanga asi o tātou atunu. Ia wale alu whaiva mo le nei tausanga lua afe lua se fulu malitolu. Ia on tātou langona la ia le ma le nganga fia ma le nganga whaiae. Ia ele mwhai on tūla fo ia lawa ele tua. Ia a tātou walo pea mo le anga I luma. Ia wase ai o si o tātou watunu e pe ona sau noa I ai le fionga I le tamai ta I pāle mia. Ia e manatu ia o le tātou talana o lo wha manatu mai ai ma mai ai le tua lalo. Ia e mai se foi o se sau noanga manino mai. Ia le sui foi a le siufofonga o le tae au fo I Samoa. I mea ua tutupu, ia ma mea ua tutupu, ia ma le angai a wale a matalia o le nei tausanga I sau noanga mātango fie, a le taitai o le malo, ia po le afionga le tamaitai pāle mia, ina ia maua I pea le toa malie, ia al whaatau ina, pea o na wat, ia susulu pea, ma ia maua pea, ia ola pea le mui titi, o le ia tātou ai le ola e ma le mui titi o le la mepa ina ia mwhai o na susulu e le ngata I totonu a fioanga a lalafanga ia ai maise o le whainga malo ma e kālesia ina ia maua le mawhanawhana o le atua soifua. Ia o le mea la lea ia tātou toe vaenga ia o le tātou whainga pisnisi o le Paradise Supermarket and Store. Ia e maua iso o se o loa Samoa me tau lima. Peo na watu teimi mua. Ia hawhi ane iai o loa Samoa o ele ngata o mea si ato toa. Ia ai mai se foi o mea tau lima. Ia iai foi ia mo mea tau te linga o ula. Ma so se mea ia o loa si atoa ia. Ia iai mo mea pusa mamoe, iai kangatalo. Ia iai foi nisi o loa e mwhai anto wafe ane iai. Ta tala mai le asonga fua e se ia o le asfoile. Ia ai le tala ina le asto na ima le asa. Ia o le telefoni leo le fitu tasi wha, 553 855 Ia e fitu tasi wha, 553 855 O le lato address leo o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, Iwa lua walu o tasi. Iwa lua walu o tasi le zip code. Ia, iai foi le sila to la lea, e le Crystal Room and Board. Ioi, iai potu foi ia le ngata mo nai e whala to whale te tele foi, ia mo nai tangata mātutua po sinia, ia po tangata foi ia ulitaia, ia au mana umia se no fuanga, ia espase e tuangalu iai e tausia ina mamauai, ia le so I fua malolo ina, ia le whaaseo tai la, ia tamai tai pule. Le atu iwa oli, Cristo aso au. Ia na fionga, ia le atu iwa oli, Cristo aso au. Soani lawa le faltua, ia awa lawa I se mana umia, ia maisisi o tātou atunu, ia maise le telefoni lea, fitu tasi wha, 553 855 J&H Retail Sewing, fale ofu, ia malawalawa, o tau sila fila, e mwhai o na sui aiso o se tōninga, mauai pule tasi i e whaitanga, ia mauai so se ula fala o sei, ma so se mea tau 5 Samoa, a whiane iai telefoni tolu tasi o, tolu 5 iwa, tolu walu 5 wha, telefoni tolu tasi o, tolu 5 iwa,
tolu walu lima fa fesili mo tiolin ia o ia le na e maua ai ia se malamlama anga ia awa fo ilea tautua. Fale o loa le sunga ia poasa stoa ia maua ai tau mafavela ioi. Te le a tau mafa so se tuaina tau mafa Samoa e te maua ai i falifu. Fai, talo, mawai e flawa vela, e leni, pani popo, supo esi, pai fala, ia ma tele lava o nisi mau tau mafa fai ai fee, sua ia ai maise lava o le tamalea o maa moe, ia ma le uso o maa moe, ole faspoi masima. Ia, le na, nisi na vaenga fai o no to wafeane ai, ele poasa stoa, e te maua ai e le tele o tau mafa. Mai le life insurance o le iaile lātou parat, o le IUL, Index Universal Life, ia o le lātou insua le nei e au ngā mo le soifua, ia le ngata e leo whaavlawe, whaafua se i malita ai mai se foi, mo e maua i mai tū mau. O le nei insua, ia e te tau lava o na whaatino ma whai se insua, ia wa ao o mai aso whaingata, ia o le nā e tua i aina i whanau, ia e maise o ainga foi, ia e maise foi pa le ale fina ngalo le tua, ia le ngata i lea, ia la e te soifua, e pene te ua e la vea, ia e pe te ua e skengi sta vale, ia a lai maua le, fiso soani le mai lea insua, ia e le ngata i na ua whai ilangi fōlanga, ia ai maua fo o la e lava e te soifua, whaafseo tai ane, lea le sunga le ri whaifi au, ia mata whawa tami whatilua, iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua, ia polfaltua ia sewi whatilua, lima o tolu tolu lua walu, wha ono wha iwa, e maua ina ia nisi o malamlamanga, e mwhai ai ona whaatumu pepa mo le ngata insua, ia mo e lawa o lo maua i mai tūmau, ia e maua foi, a whai e le maua se insua oe, e maua le vaenga muli muli, e fisoasoani ei lea insua, e whaatumu e whai e lau insua, ia fisili la e telefoni na pei ona tu atu, e pei ona iai, whali ta vale, e maua ta vale lei, maua ta vale tau ngofie, ia e maua foi ta vale second hand, ia le lei o lea foi vaenga o lea whali ta vale, e le mana umia tele ni koe le so ia po tama ia ai e mawhai lawa o na maua sa ta vale lei, ia pe a whai e te whai ngā luenga, a pele anga au koe ia e aile lātou, vaenga fu e mwhai o na lātou whaangai o ina, e whesoa soani ai i a te oe, o le lātou tuatu si tasi lima wha o i Whitner Boulevard, Whitner, California 90601, iwa o ono o tasi, telefoni 512, ono iwa 5, ono iwa o le ofisa le nā, le telefoni o le sāl, iwa ono tolulua, ono 5, ono tasi, fesili mo ike manda o George. La ua ia o lo na ina le falta vale, fesoan tele mo i tātou mo le neitau sangfou, pea e fia maua, ia se fale tā vale, e fesoa soani mo oe ma le nei vai tau e pei o nā matalia le nei tau sanga. Tātou asia lea, ia ma le Venus 28 o le lātou, kama lea pei fole le o le lātou, tā vaenga le mwhai o na whaatino ai fole le watu ai ia le lātou, o ia la, o le Venus le 28, ia le utou tanga i mai ai, e pei fole le o se chao, e le tamala lea, o fafo lea, o le asia o toton, tau mafa le asia, e o lai o musele, ia, ma a le tama lea, ia e soasoani atu I fafo, pea e mawhatia, ti ngā mawhaingata, ia ma le nei vai tau e pei o na iai, e leo o whasala lau whaafia atu le nei asia o manu I aito a tel, ia ai meise le koko Samoa, maua koko Samoa se fulu tā la mai le motele sa la whai o lo maua I nei, sau ama le koko I o lele mai ai nei, whaatau I nei I Amerika. Ia se fulu tā la le koko o le upu, se fulu tā la le koko, ia mo oe, maua le koko Samoa, se fulu tā la e alu Samoa e fisoasoani ai le ati na e o le konga koko, ma le whaapau koko, ia ma le tui koko, ia po a uma me la vea ai le koko, ia ai whaasala lau ma le fia, e si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei,
ona o se au nanga ia au wā lawa si o tātou atu. Nu, telefoni, 512-352-000, 512-352-000, fesili mo le falitua ia soli ulale, ioe, o ia lea mwhai o na mauai, ioe, ia vai ei se whaatau ai ia tūlanga ia peo na iai le Asia, ia mai se foi o le Koko Samoa. O lo whaatauina ia le Meka Raffle, ia ono le nei lava, ono le tautua lava ale nei au onanga le tio, ia po le siufofonga, ia o le tae au Fou Radio Samoa, ia ale ngata lea ia o lana community o le atoa Samoa, ia au wā lava nei tama whanau asi o tātou atunuu, ia o lo lātou wau tauina, ia au wā ia taalonga pei o nei iai le fitu, lea o lo alu nei le lātou tournament, o lea lala whai mai nei a Februari, e le hostinga le tio male, ai o lea o iai lātou e lātou te whatau teia le vaenga, ia ana o se tautua lava e pei sa amata mai ai le tautua ale le tio male community e whao o pese mea alofa, ia au watama whanau a si o tātou atunu. 5 tāla il poloka, tolu se lau fitu 5 pe atongi a tol pepa. Ioi, pe la le upu foi lea whatau lau poloka, manu malo o le tupe, ia ai awe lau sa whanga a watama whanau a si o tātou atunu. Ioi, aia, whaasala lau fua lawa e siu fufonga o le tae au fau lana tautua e pei o na iai, ia mea la lea, telefoni 512 tolu fitu o no lua o ina fu i te mau ai le Meka Raffle. Ia, malwaanga mulmuli lea, ia le viti sign, o le tamaitai o lo o nina o vewa sua lalo ulu mai North Dakota, e iai alana emaili o le viti sign 21@gmail.com, e iai o latu la i South Bay, Long Beach, Orange Country, telefoni 512 tolu valu fitu 5 valu fitu, 512 tolu valu fitu 5 valu fitu, ia o ina o lo latou whaia ia mo meo pine, ia le ngata fo i pine, ia e whapena ona latou whaia mo meo ata, ia ata fo ia toi whaale lei ai meo ainga, ia ai mise lawa tūlanga i pei ona iai le nei vai tau, ia mauala ia ata, ia mai ata i toi whaafou maata, ia le ngata i lea, ia e maua fo i na e whai ona lātou whaia mo meo penas te tele, penas te tele fo ia i tusi ai ngoa, ia ai meise o aso fia o aso maliu, ia ma so se whaafia fianga e ma whai na so aso aniai, ia malwanga mulmuli lātou te whaia lea ni ase o kou kanga i mai, ia o le pine lea au o lo wha tusi ai si ufofonga o le tae au fo, ia po fea lawa te wheli wa iai, ia e lua ai tu o ia malesi tu, ioi, a ngalo a kulesi ku, ia kongi kua, ia titilo mai ai lesi wa ai tua ai e maua, ioi, e maua la se tau ngofie, ia fesili mo le falitua po le mai tai o ia o ninga nei vaenga o viwa sua lalo ulu, ni mono lua, tolu walu fitu 5 walu fitu, IPS security, lato ofisa sana ana, lato la o Los Angeles, Pule, Pit Nonu, Las Vegas, Pule, San Umi, San Francisco, Pule, filling out o te Florida, Williamu. Whaaseo tae le lato ofisa autu, walu fitu lua o tolu whaono tasiva mo nisi whamtalanga, pe a whai o e fia mausa ngā luenga, o le lato o nanga, ia wālawa konseti tele pe Coachella, CTC, ia e maise nisi o nanga, ia wālawa whaafianga te tele pe o na iai, le li o David Sai, ma le li o moe tai masina, i o la ua ia o ninga le nei fui vaenga o lea fui business o nei vaenga uma, o lo maua uma i tonu o le YouTube, ia po le Facebook, e mwhai ono tau mata iai, e mawai uma ia nisi o au nanga i pei o na iai, ia le mea lea, ia samoai o nai whasalaunga ia whapisnesi, ia e meise o le molitele o le whaftai, i le afionga, ia po le suifoi o le whalwhasalau, ia o le afionga ia le lua amesene tanielu, manuial tau sangfou, pea e mai mua mai, ia male ainga, whaafetai lau tautua, ina nā tau sanga, ia e meise o le nei tau sangfou wa ulia. Ia,
Nei o nanga ia me se o tama whanau se o tātou atunu i nei. A ia ina upisinisi me se lama tātou o Samoa. Ia, wala au mai. Se o soani atu fo i ale nei au nanga. Ia, me se o tātou si ufafonga o le tai au fo radio Samoa. I Langpiti nei California. Ia, wase tau ngofie e pei ona iai. Ia, mea lea Samoa e. Ia, fai mai le pese lea. Tāua tele Samoa. Ioi, o le tāua o si o tātou atunu. I nei i le lalolangi Samoa wisi mai a lau whaafonga. Ke nawi tautua Langpiti sifufonga o le tai a fo Langpiti California nei malanga au onanga tautaya inga luenga i tiu te mawhai. Tauia! Nei a whātunga a. Ne o toe langa mai a. Ma toe au mai ele nei fui ali i lau loa i pesenga tēnā i tautua. Tā ua Samoa. Tā ua si tau langa i a pia. Le tā ua le whaavai. Ma mea uma. Ia. Toi ia la le tātou toi whitu ia. Samoa mo le nei tau sanga fōng. Tā ua Samoa. Ia mea la lea. Ia. O le tātou pese leo la soai ia o nā watu lola ia leo sa mātou mawha amatalanga ia a wā fui tūlanga i pei o nā iaile nei a fiafi i le a fionga tamaita i pāle mia ia malana fui ka peneta ia o nā tau whai wiu leo la mā polkalame i le nei tūla ia e le ngona tuaile nganga ia au tātou maua pele fia
Ioi, a matalia o le nei tausanga, tātou a matalia i ni whātunga, ma tātou a matalia i ni pese, ma tātou a matalia i ni anapongi. Ioi, awane i pēle la mepa pei ona tātou ona tō whaafofonga i ai, a leo a mai manino, ioi, a mai manino le saunuanga, le tamai tai palimia, awe le whaafetai. Whaamua i le atua e ala i le au whai ngā luenga te tofi i le atua. Awe le whaafetai i le atua. Ona o le lātou matawhaioi, o lo tatalo pea, ia a wā Samoa mo nei mātai au. Ioi, awe le whaafetai i le atua, ia, i le anapongi, ma le tatalo. Ai le ngāo kakalo, a ngāo ngā seiturou, maa me mo lau nutu, awe ma le ato atoa. Anapongi i le atua, pai tatalo i le atua, a lai mu ala mepa. Le la mepa lai lo mu, e le to e pua oa, le mu ala mepa, o le asusulu pea, ma susulu pea, e malama, ma mau ai le tofi le mu, ia au tātou a matalia o le nei tausanga, ia, tātou tau mawhai, ia aua nei whangalo, a ia tātou maua le anganga, o le fia, le ua lona lima nei o aso, le ua whāmatou wa lima le nisi tu o laulang, tātou wa ai le alua i anual, o lol vai aso le ke au umaku i anual, pau alap ta inga le tau watu, tau tua nā le fulu, le o le ai alu al COVID, ia ai tau tua nā, ia le me silim whaaftai, tātou vi ia le tua, a vi ia le tua, whamanuia le tua, a le mea pito sili on tātou saili, maua le fia. Tātou fia pea, nei ape senga mo le nei vai tau, ona tātou whaasoa le mo nisi taimi, pei ona iai le lumanai, au nangal nei a si fofonga o le tai au fau Radio Samoa mai Long Beach, California nei, malana au nanga tau ta ia, i ngā luenga i tiute ma whaiwa. Whaamalu at, ona o se tasi o por kalame pe ona tofaina sa masani ai aso lulu, ia o le mapu mai i whale nei, ia o tau silafia, ia o lo whaangasinga sea, ia le fionga tamamu tua fo, ia petelo, ia ai mese fo o le tua wha, ia sa ngala, ia ai mese se taimi, o le a toi te liu mai la ua, ia ona longo atu fo i lea, ia a wale la por kalame whai pea, ia e fia, ata, ioi, tātou te mauai fo i le ata fia, ia e mai se fo se tasi fo i tō wha, ia tia mai New Zealand, ia ro la tō wa tolu, ia watu langa i pe o nei iai, ia ai o le neitu la, ia, o nei pese lava ia e wha umatu ai le nei a fiafi ma le tātou fia, o wa tātou a matalia le tau sang fo, ia matoi a watu pea, ma a watu pea, ia sa mātou whaamaniang, manuia le tau sang fo, ua sou le sami, e tasia waenga o pese, uoma, ia o le valo mai manu, ia o le tasi leo pese o leo le atai natu, ia uma le pese lea pe atai natu, ia o na tau mawhai leo sa maa upu mulimuli, ia ona toe a watu la ia leo nisi o pese wha umai ala maa po kalame e pei ona iai le neitu la, ia le pese lea, pai mai valo mai manu, mai le sunga lava a te nawi tautua. Tua, tua, moana.
le vavea te fia valo sum sole ya eti anela pasika ayo sueina o ila kaiva so ayo la taula dino la mama sue tu que la taulima ole alo baile mana me aela la sui pua Ia, o le nā ia le walo mai o manu ia o nisi lava ia o whātunga e pe o nā watu ai sa mātua lalu nei tūla. Ia, a wā fo i tūlanga e pe o nā iai o le whaafonga mai lava i le au au nanga si fufonga o le tai a fo radio Samoa e ala atu i lana tautua tau ta iae i ngā luenga i ti ute mawhaiwa. Ia e pe o na whea ngā iai e le nei tūla le fiafi. Ia, mātalton, ia la tau whai atu ia sa mātala lea mulmuli. Ia e manatu fo ia o na tūlanga e pe o na au mai ai le whaatūlanga ina le nei a fiafi. Ia wā lawa ia taimi e pe o na tofa ina. Ia, mo le amatalia o por kalame le nei waitau. Ia e amatai o ia o whapena leo na whaatūsolo atu molu manai. I le taimi masani e pe o na iai. Ia. E watu le angangal whaftai ne lau a fionga le tamaitai pāle mia ia e maise o le sui pāle mia ia e maise foi o le fionga tai fono ia e maise le mamalu o le fionga i le fonga fetalai sui fonga fetalai ia e maise ia kape ia le kapeneta i minsta ma sui minsta ia e maise foi o leitu le sui taitai ia malatu foi vaenga ia ai mai se foi o le pale mene a toa ia e tusai o le nata usanga lawa tu langa e pe o na iai ia mātou teltonu o lawa sionga le tamaita i pale mia e pe o na manino i lau saunuanga i le nei a fiafi ia o lea ua upo i masane ai ua muo ia ua ula ua lawi ula ona o le mātango fie e pei ona e taita ina ai le tātou whainga malo o lua nei tausanga. Ia lea la usawali, ia ai o lea lava o lo iai pea, ia tūlanga e pei ona iai, ia awane o tātou toi te paitua pe o lea upo le pola e motu itua, ia asanga iane, ia awa lava le taita ina o le whainga malo. Tele mea ia o mātua ai, ia le alanga ko uma pe au aku lespol kalame. Ia ai tātou ai mo le anga i luma, tuli matai, malo le lawa pala, poi ma lawe pale lawa hionga, ia ai maise foi ia o le tūlanga e pei ona e taita ina ai le whainga malo, i ona i tu uma, ia e le o iai ma se mea o ngā se, ia ai o lo e taimua pea, ia pei lawa upo e masani ai, ia e masani lawa le tupu i anga whatupu. Sani fu le tamali i anga wha tamali. Ia, sanga iane lai le nei tau sang fo, sa ili se ai ma wha tau nu le
Whatau nu uina o le ono se fulu tausanga. Ia e mātou te manatu ma le nganga whaafetai. Ia ona o lo lava pea ia le tōwha. Ia e maise fo i o tūlanga e pei o na iai ia le tātou whai ngā malo. Na ua fionga tamai ta i pāle mia. Aua ne i to i lalo losa. Ia ma tu te tonu lava o lo iai ia mo se male au peo feta peo le au lo ta ina peo le taimua. Taimuanga e le tua malona fina ngalo ia awase ai o Samoa mo nei ma taiau. Me la lea ia tātou talo pea awani o tātou whaavai ia ai maise o le anga i luma ia tuliso tātou ai. Ai maise o Samoa i lua ua atoa Samoa. Ia mele lau whaafonga le nei tūla ia le nasa mātou tua lalo. Te lawa o nā watu pēs le au unanga si fofonga o le tai au fō radio Samoa mai Long Beach nei. Ia mātou te leo ese lawa ia maleanganga e watu aisa mātou whaamalo ia watu aisa mātou whaafetai ia ai maise lawa o sa mātou tua lalo ini mea o lo mātou whaalongo mawai ia ma mea ua tutupu. O le a tutupu, ma ua tutupu, ia a wale a ngā i luma o sia tātou malo mo le sa ilinga manuia, ia a wasa mua mo nei ma taiau. Ia o le sina la fautuanga lea e matu la wafionga tamaita i pāle mia, ia a ia manuia tele le alu whaiva o Samoa, ia mo le whai unga o le nei mai aso, a mai al tātou pese lea. Ia ona mawhaato wha lea, ia mawatu le maupu, muli, ia tātou te lulu li mai, ia ona o tūlanga i pe ona iai, ia usi mai alau whaafonga, ia le pese lea, si fofonga o tai au fo, Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, hei mai, tau taia inga luenga i tiu te mawhaiwa.
ia mai lo maaina le nei ua fai le nei pea mai ngā o sia ma oe le tama ia tau tai ngai tai mi o fai ngā tau Tau tai mai, tai mi o whai ngā tā. Tau tai mai, tai mi o whai ngā tā. Goodbye, my Seleni, ole a o te a, solau le vasa, le Ia o le nā la mā pua kalame le nei tu la le fiafi. A whai o le asa au tau whaafonga Samoa, iai se leu ia o sa ngana ia alofa ngia wha mā ngalu mai i mā ua le pei o na iai. Le atua liwa wa, ia iai taimi se se ai le atu iama, ia matal tonu o tau o le matua whaitama. Samoa ia alofa ngia le atua tātou wheiloa i pea, i le lumanai ia wase au aunanga mai si fofonga o tai au fau Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana au aunanga tau taia inga luenga iti ute mawhaiwa mai le fionga le whatonu le sunga ia tuila epa whaaftai li o sua Malou ni tangata tau lo papa aftiti masina ma te whapene atuai tō wha soifua Samoa. Manuia le afiafi.